Kobogo. Kobogo, kobogo. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. ADC amchaini maikichwng manoknai. Manoknai, manoknai. Nang nangnai, hai khe chwng yakarya. Teliamura ATF ও আসতে হবে, ওনার চেহারা আমরা দেখতে চাই। We want justice, SDFO hai hai slogano bwskango toniwi Mungia kami National Highway lahar kasulaikha Tipra Motha tei amchaini tongkosong tongnai lukurok. Lahar kasumani pher wngkha Mungia kami amchaio tongwi tongnai Tiprasarok mayung kwthwngni jarwi nokhok swbai sukrupjagwi tongo, borok kaphikjagwi bwtharjagwi tongo. Phiyaba amchaini SDFO eba hapangni bolong tangbedek naikolna rwngya lukurokni kok khwnaya wngwi lahar kasuni nangkha. Aswk simiya hapangni bwkhaktwi jerokno patarina nangsugwi tongo, borokno demarcation khlai patarina sanmungbo khorang tisajakha. Asalni lahar kasuma thaio thangwi manjakha EM Komol Koloi, MLA Patharlal Jamatia, TWF ni Kasko Monihar Debbarma khubui juda juda adongrok. দিতে হবে। এদের রাস্তা ছাড়ছি না, ছাড়বো না। রাস্তা ছাড়ছি না, ছাড়বো না। कंस्ट्रक्शन चल रहा है, क्योंकि sub zonal creation हुआ है, सब जोनल होना ही बाध्य कर दिए थे। এটা তো কিন্তু individual profit. Individual profit, community purpose. Community development. Community purpose. तो ये क्या है? क्यों है ये? पब्लिक के लिए तो जंगल है, पब्लिक के लिए तो सब कुछ है ना, जनसेवा के लिए तो सब कुछ है। তো স্যার, পাট্টার ইস্যুটা স্যার আমি দেখতেছি, আপনারা যদি আপনাদের তরফ থেকে আমরা নাম দেন, ঠিক আছে, আমরা DM kisa sori hamya hwnwi, DM phaimaya, SDM bo goseo patta, je je borokno immediate urgent patta rinani nango, SDM bo daityo nao, borokno immediate patta demarcation khai rinai norok, obotwi phanani, obotwi phanani patta no thik khai ridi hinkhe borok loge loge no within few day ni bisingo patta demarcation khai rinai hinwi sao. Hinkhe mayung kwthwng le tamo wngnai hinwi swngmani, mayung kwthwng hinkhe tabuk kuno authority SDFO phai tongo sao. O SDFO bono chini sub zonal tangma bo haino somosto SDM soi rikha, forest ni committee soi rikha, kintu SDFO soi riya. Obo hai hinkhe khe o SDM rok no thani ang ageno chithi rikha, wai kwbangma DM ni thani chithi rikha, obo khaijakya. Demarcation khainani bo chithi rikha, mayung kwthwngni solve ni bagwi bo, khainani bagwi bo ang chithi rikha, khaijakya. Borok khe sao, abo bo achuk phan salai man ble hinwi. Achugwi salaiwi, kotobar achugwi salai sinai chwng, achugwi salaikha, achugwi salai somosya somadhan wngyani bagwino chwng lamao ang ma wngkharo. Chwng ang borokno request khaikha, nangkha khe, SDFO is not the authority, wngya khe PCCF no ringdi, forest ni, wngya khe DFO no ringdi, haiya hwnkhe DM phainai norok bai chwng, norokni level o chwng kok sai wngya. SDM le gosi de man ba bo skar dam mungtang je kando khaika, je police rok aro chini borokno khoti khaika. SDFO hai hai! SDFO hai hai! DFO hai hai! Department hai hai! Ya, o borok sor borok ram wngkha nok swbai rikha, borokno nok swbaio, chini borokno beru, abo khe chwng bwswk tongmanai? Chwng to kunu jati gustini birudhe khaiya, baharo Bangali bai bai, chwng balo basa khai tongnai. TSR camp ki bo chini santi tumano, chini hamjakmung tumano. Maya, chini hamjakmung sara. Camp bai chini hamjakmung, hamjakmung bai chini santi tu. আমরা তো কোনো জাতির বিরুদ্ধে করছি না। কোনো সম্প্রদায়ের বিরোধী করে না, আমাদের অধিকার আদায়ের জন্য আমরা সংগ্রাম করি। ত্রিপুরাতে প্রত্যেক জাতি গোষ্ঠী আছে, অনেক সম্প্রদায় আছে, অনেক ভাষাভাষীর লোক আছে। আমরা একসঙ্গে বাস করতে চাই, আমরা শান্তি চাই, আমরা অন্যায়ের বিরুদ্ধে প্রতিবাদ করতে চাই, আমাদের অধিকার আমরা চাই। Bubagra ki! Tipra Motha ki! Bubagra ki! Tini chwng National Highway kasumani karon hwnkhe chini 27 Kalampur Prabhunagar, 29 Krishnapur. O duita Bidhan Sabha ni bisingo khopjak chini Gilatoli, Uttor Gilatoli, Prem Singh Urang, aboni yagulo chini Maharanipur, Uttor Maharanipur, Mongia Kami, Bagber, kwbangma jagao chini o amchaini mayung kwthwng, mayung kwthwng chini borok ni nok kaham kaham swbaiwi, rubber bagan swbaikha, borokno butharkha, nok bisingni mairok chakha, swkak baiwi, nokni manwi khwnwi swbai baio. Obo hai khe tongmani. Abono kintu forest department mokol nukya, mungsa podokhep naya. Othocho chini jeta montang hinwi a amchaini bororok patta jaga manjak. Sudu borokno demarcation khai riya. Chini bororok huk khai chajaknai rok. Agini simi huk khai chao. Borok bolongo hwnkhe huk khai chao. Tabuk jotto arep swnamwi sibaio bolong halongno. Bises khai o amchaio. Hwnkhe o arep khlaimani jaga borok a jagano thangwi forest ni SDFO sal kisa swkang a montang amchaio chini bororok baniya khai chamano thangwi bwrwi rokno je jati romkha, romkhe sapore, ri rok sichikha, borokno silota hani khlaikha. Aboni bagwi chwng tongwi manliya. Othocho mayung kwthwng nok swbai tongmano khe forest department mokol nukya. Yang bole chini bolong halongo baniya khai chanai nokha bole thangwi henosta khaio. Tai se kaisa word SDFO saheb no ang kaisa sanani muchungo je bono jobab rina muchungo. Bini kaisa word, ওরা তো ক্রিমিনাল, ওরা কাকে বলছেন আপনি? ওরা বলতে কাকে বোঝায়? ওরা বলতে আমরা সবাই, সব তিপ্রাসাদেরকে আপনি বুঝাইছেন, আপনি ক্রিমিনাল বানিয়েছেন। Aboni bagwi chwng sana muchungo chwng criminal ya, chwng gonotontro no manwi no chwng samung khlai tongo, chwng Tripura hao bosobas khai tongo, othocho nwng forest department kwbangma chwng nugwi tongo, Bandor Somoni, a jaga bo arep jaga noni kwbangma wansa rok phai nok tangwi tongo, nwng abono khe mungsa khai maya, Kanchanpuro arep o nok tangwi tongo, nokni wansa rok, abono khe nwng mungsa khai maya. Sara Tripura o kwbangma forest land o wansa rok nok tangwi bosobas khai tongo, gono bosoti khai tongo, nwng abono mungsa khaya. Othocho chini Tiprasa rok jum chas khai tongmani jaga, aro baniya khai tongmano khe bole nwng thangwi henosta khai mano, abono chwng mutwi mani maya. Aboni bagwi chwng chini oro lama oborot khaikha, jotokhon porjonto chini dabino maniya, mayung kwthwngno romnani bagwi kuno podokhep naya. O district ni DM, SDM rok phai chwngno kok salaiya sak, chwngno likhito riya sak, ebong jotokhon porjonto chini jebabe chwngno ura to criminal himani no rosai lahaya sak porjonto chini je nukha, bwskango ereng ereng Bormasala Sora Koloipara o je at kaisa thangwi borokno borokni nok tangmani Pradhan Mantri Awas Yojana ni nok manmani no borokno swbaio, borokno wansa banon swina rwngya, borokno taisa Tiprasa no beru. Obo hai khe chini Tripura haste o, bises khe chini Teliamura district o jebabe samung khlai tongkha, abo simi boya. Borok thanglaisu khai maya, borokno chini Tiprasa rokno ereng ereng bumani, chwng abo nasigwi tong maya. Abo bebak no subichar ma khainai, abo ya sak chwng yakarwi maya. O lama kasumani wngya khe chwng chini mo andolon kolok ma tongnai. Bo jagani phaikha oro tabuk? Chwng tini oro, chini Teliamura political district, tinta Bidhan Sabha, Kalyanpur, Krishnapur, Teliamura. Tinta Bidhan Sabha ni borok rok no chwng tini oro. Jodi no sorkar rok mani nai ekho omono tam khainai norok? Sorkar mani nai ekho chwng oro tongnai. Chwng oro thwithun, chwng kun dino phano rosaya, chini mo andolon jari tongnai.